kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay nga may kapaylaang dito'y balay. Imayak, ta singirek ti bayad tinateng nga impadisplay iti pwesto, Mari Lucila. Inton bigatan na. Ala, kasapula kung ti kwarta itamare. Napanak iti pwestom itay, kat awan ka ijay. So, napanunot ko, ti umay dito'y balayong. Kanayon matarong timing ka. Nagturod ka pa nga umay dito'y balay. Kastala ka na yung ti bagam kanyak. Urayam kumamot ang mapanak iti pwistok asa kaagsingir. Mare, maikatlo day to yan na panagsublik. Itid mo kumamot din ati kwartak. Di ka makaururay mo. Ala, parigadan naklang nga rodin nga agsingir. Sika pa iti makaungot kanyak. Wan ata narigat ka akasarsarita. No inted mo kumangamin ti kwartak idi. O di nalpas kuman. Sa anak kumanga imay dito'y balayo ita. Ah, kasta ka de. Mabitlaan. Ay, Aday ta, pidutom ti kwarta. ala, apay nga ibarsak mo ti kwarta ngay kanyak. Mabalin mo dayawat mo iti nasayaat, mare. Awanan ti ado asaw. Alam kit di ti kwarta, tapno malpasan ti saritaan. Hindi pa'y napalabas abulan ang nagpadisplay ni Camille tinateng iti pwesto ma. Kat, anya ko maitakang karumyo. Apay nga itala nga hinted mo ti bayad tinateng na. Sapay imbarsak mo ti kwarta. Un ata mabusurak nga rut kang kuana. Imbis nga agsubliak iti pwistok ita, ta isupay ti mapaglakwak. Dadaulan nakit di timud ko. Nauma siguro mo na. Narigat kamot ngamin amasingir. Aguli makatanalpasan Romeo. Nakabayad akon. Bambanugam mo ti pada matao. Imbis nga iwanam ti panagtalagda, tapno adda ka sosyom. Agsardang ka kunaknay. No amom ngamin asaan mo a kwarta, di mo gastusin. Di ka man nagpakalaing dita. Tamok ter aramida. Adupay may tinabati alakom anya anita. Win nga rod lakay. Ay, abo. Makabanaw ti agisursor iti lakaw. Sapay man manumutan ti gumatag. Ken nakapsut mo tayong dagiti tubang kaw. Agkita ka, no adda mabalin a pakidispliyam dita bakit? Sa di no kumamo ngay lakay. Ijay paradaan ngay nga ta. Ayun anya. Ipadas mo ti mapan ijay. Ado ba ti pwesto ijay? Kun ado pa'y ti tao. No adda ti mayat a makisusukin ka. Di sa isaya at manay. Sige, mapanak man ngagpaisaw. Bareng maibos tila akom ijay. Taado ti drivers kun pasahero. Nalala, agao ka nga rodan tamangan talakay. Mapanak ijay paradaan kalpasan ti panangan ta. Agrubwata ka on lakay. Ibagam kun ka nakamakoy. Ta itulod na kay jay paradaan anita bakit? Saan na magmag na aklatan? Sigurado ka kade? Wain lakay, kabailak pa'y mukidi. Awan ka di ipagatag mau. Awan pa'y bakit? Sige, agrubwatak nga rodain. Mga lakay ti payong. Ay wain, mutoy man tanalawa payong kau. Awatang bakit? Magiaman ako unay lakay. Agan-anad ka bakit? Agawid ka adagos no malpas tilakad mo. Tapno sa anak manen amadanagan keng ka. Anya tala ko yu ayana na Anita. Mamerienda, ma'am. Sagmamanungay dayta. Ay, ato'y tilistaan ko, ma'am.
Ipadisplay ko makada kayaw ta saan ko ngaminon akabailan ti agisursaur. Da kayo kaditi nangaramid ka dagita? Ay, uwan, madam. Siyak mismo. Iso makasigurado kayo ang nadalaws dagiti produkto. Ibati yung arod dita, tainayon ko iti nakadisplay alako. Ay, agyaman unay, madam. Ay, nayunan yulatan ati pang presyo yaw. Tapno, adamo ganansya yaw. Wen, amok daytan. Ay, sige. Agsubli at nga rod no maibusan tiin pa display alakaw dito'y pwesto yaw, madam. Kumusta tilakad mo, Anita Bakat? Adda nakasaritak lakay. Sino ba ngay? Ni Lucila. Na imbaglaangan atay manugot nga i-display tilakok iti pwesto na. Ada mo laangan kasusyaw ijay paradaan lakay. Manuti bayadam kan kuha na ngay? Awan. Ang imbagak anayunan nan ti presyo ti lakok iti kasta ada mo ganansya na. Ay, kanasayat, ano kasta bakit? Saan ka marigatan amang isursor? Ay, win nga raw lakay. Bareng maibus da ijay tapno adamanen maigatang iti ingredients. Ay, adumaten na i-display ang merienda bakit? Impa-display da lang dayta lakay. Ay no, adamanen baro akasosyong? Wen, ngam di ka madanagan, tasaan aday di akamilti nang ipa-display. Lako ni Nana Anita dagita. Kita ata mga nulukom jay bakit? Naa, apay ngamin nga ununa anak manan. Wana, tamok ti ugalim. Advance kalaunay mo ngamin. Awan dakas nga aramida, ngam kastamatan ti kapanunutam. Di mo aramiden kin Nana Anita, tikas iti inaramid mo kadag iti nagpa-display iti lako daking ka. Dakil lang nga rodin ti ganansyam iti inpa-display da. No awan na saya at nga ibagam, pumanaw kalangan Romeo. Di mo dadaulan ti aldaw ko, kunak manan. Eh, Madam Lucila, nangyagak manen iti i-display. Ay, naimbaglangan ta nang yig kayo manan Nana. Naibusan ti lako yaw. Ay, nasaya at ano kasta, madam? Iso na laang, tasaan ko pa'y ama itatibayat ti impa-display yo ita. Ay, dawaw. Abay ngay, madam. Adapay nga minangusarak iti kwarta. Gimatangak iti gasol kan bagas me. Ay, nay. Abay nga min aginastos mo. Ti saan mo mo't akwarta, madam? Ti amok akat saan kayo pa'y nga agsingir ita. Kay kaano nga raw ang mabalin ang maala ti bayad ti lakok, madam? Inton Lunes, Nana. Ay, nagbayagan no inton Lunes pa'y laan. Di kay madanagan, daitad kumulang ti kwartayo. Saan ko atagi kwaan? Ay, itag mo nga rod ti kwartak no Lunes, Kasapulak nga menta na ibuson ti ingredients ko. Wow, Nana. Basta umay kayo laang dito'y pwesto. Ay, ala nga rod. Agsubli aktuman na no Lunes, madam. Saan ka kagluto iti merienda nga ipa-display bakit? Saan pa'y lakay? Ay nawaw, apay nga bakit? Sayang mo! Saan pa'y gamit na nakabayad ni Lucila? Anya, apay saan pa'y? Ay, ginastos na ti kwarta para kumakanyak. Matang kano iti bagas ken kasulda. Ingkatang na iti masapsapol dati kwartam. Uwin lakay, iso masapol nga gurayak man ay. Ay, madi ati kasta. Ay bareng itid na no Lunes ta isumat tinagsaritaan may. Sayang ti aldaw bakit? Ay, awan mo nga ron maaramidak lakay. Uray kayat ko pa iti agaramid iti merienda. Awan mo ten ingredients ko. Apay nga ita kayo laang, Nana. Ay, Lunes mo't ita, madam. Insapsapa yung kumatimay Maluman, Nana. Ay, anyat kayat mo asaway. Awanan koleksyon ko, Nana. Nay, saan ang mabalinti kasta, madam? Namidua, anang yugak itilakok ditoy. Kunak ano saan kayo nga umay ita? Ay, no amuyo asaan yo akwarta, saan yo kumaagastusin, madam?
Anya nga ron ti maaramida. Saan mo tadakil unay ti kwartak kada kayo kahit abaya marigatan kayo amang taid. Dakkel ti binayadak ako rin ti itay bigat, tapno amuyo laang nana. Ay, madam, no maipapan iti dayta abanag, hawanan bibiyang ko. Mabambanugak nga agsubli-subli dito'y pwestom. Ngam di mo muten itad ti bayad ti lakok. Narigat ka masinger, madam. Nay, nagapuan nyo, Nana Anita? Iti ayan ni Lucila, nakaw. Apay ijay, Nana? Sigare ko matibayad ti merienda nga inpadisplay iti store na agam narigat mo't amasinger. Naga daw tirasun na. Ay no kasta, nag-display kayo mo't itila ko yung ijay, Nana? Why, nakaw. Ay sos, narigat amasinger da dya alusila, Nana. Anya? Hay, nag-display akman mo't kat iti nateng alakok idi ijay, Nana. Ngam ay na, ma-stress kang agsingir ken kwa na. Na, ay, kasado nga ruden dayta. Abangan no saan kumuten amasinger ti kwartakin kwa na. Tulungan kayo, Nana. Ngam inton sumaro no, saan kayo nga agi-display iti lako yu ijay. Iti ayan latan ni Nana Ines ti pagi-displayan yu iti lako yu. Hay, narigat ti makisosyo iti dayjay alusila. Ta saan a tao akasarsarita dayjay, Nana? Wag bagaaman ni baka moromyaw. Apay ni Lucila, tata. Bagam, kahit na tibayad ti merienda nga inpadisplay ni bakit ko iti pwesto na. Saan na pa binayadan, tata? Saan nga raw? Masiksikuran ka din ni bakit ka. Ay, na yan ni Lucila. Ibagam, tabayaran na. Tapno damo igatang ni bakit ko iti ingredients. Di kayo madanagan, tata. Kasaritak ni bakit ko. Agyaman na klaunay na kaw. Masya nang amingkat kin ni baka kaw ngagsubli-subli iti pwesto ni baka mau. Ibabain mula unay ti pamilya tayo. Kasangsangpet mula ang ngumkasta kiti ti ibagam kanyak. Anya ti inaramid ko anak kay babay ng ti pamilya tayo aya. Saan ka tao akasarsarita? Anya? Kinasarita nak ni tata tonyo itay. Kat, anya ti imbaga day di alakay kang ka. Bayadam kanu tila ko ni Nana Anita. Tapno adda igatang na iti ingredients. Ay nawaw. Adda aya imbaga kasaan ko abayadan. Panunutan mo ti bannog ni Nana Anita. Mapambannog nga agsubli-subli ti pwestom. Alawon, bayadak no bigat. Pangaasim man bakit di mo tagikwaan ti saan aparaking ka? Kumusta kan, Lucila? Naa, anya pa'y laang ti ar-aramidom dito'y pwistok si Kakamel. Nakabayadak moten kang ka. Imaya, ta singirik ti utang mo kan ni Nana Anita. Nagipulong day di abakat kang ka. Aging kagaya may takot. Saan ka nagbalbaliw? No imay ka dito, itap no agi skandalo. Pangaasim, ta pumanaw kan. Kayat mon samot ti maipabarangay. Iti anya aga pumot nga ipabarangay nak. Nagaduwat at tao ti binikti, ma'am. No anya titulagan, agtungpal ka kumamot Saan na may parbeng aluk-lukon ti pada matao? Awan ti atrasok kang ka, iso amabalin ka de. Di ka makibiyang. Amom, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta ni Nana Anita, ijay barangay tayon tong agsasarita. Marwam ka. Ay, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta, ipabarangay kan. Aday ta, kumplito day ta nana. Nana, apay nga ibarsak mo nga iti kwarta. Pidutin nyo, ta pumanaw kayo ni iti sangwanak. Na, talagaan natangsit ka babae. Tag sa upay lang ngamin. Saan asyak ti tangtang sitam? Tano maumaak ipabarangay ka. Ado kami gayam na biktima. Apay nga ipabarangay nak, kat na itad kung arudin ti kwartayo. No di mo kaya ti maipabarangay, aramidam ti maiparbang. Di ka kumamot agbalain atangsay. Nananita, nasapa kayo mo't ngayon may dito'y balay? Uy na, tadya kayat nga agururay kakanyak. Day talaang tinluto yung merienda, Nana?
Isulaeng may ti umanayan ti budget. Sana bale. Nalakamot kit di akasarsarita ti pag-displayan nyo, nana. Uray saan nadakkel ti punan nyo, ket saan kayo amarigatan. Taom time ti panagbayad na. Ay na, agyaman nak unay kin kakamail. Agyaman nak ta tinulungan nak. Ay, hawan anyaman na, nana. Agpapada tayo ngagkasapulan ni ti kwarta. Ta agpapada tayo met amang mga nana. Ay so ano adda agkasapulan iti tunggal maysa, agtitinulong tayo. Nagkapo kayo mat itenda Nana Ines, Nana Anita. Wait, napan ko sininger ti bayad ti merienda ngayon pa-display. Inted na kanimot lang, Nana. Ay wine, nalaka akasarsarita day jay nga Ines. Nasaya at mat no kasta, Nana. Saan kayo ngagparigot? Ay wanakaw, narigat ti makisosyo kan bakit mau. Agin tuturod mat lang day dyan utad duma, Nana. Win nga road, no kasano ti kinasaya at mau. Isumot ti kinatangsit ni bakit mau. Diyak man amoy ta asawak, Nana. Lukwarta ti saritaan, ket talaga kasta ti ugali na. Saan na maasyan iti pada na a tao. Kanahin ko matabagbagan. Ngam natangkan ti ulo na, Nana. Adan mo siguro pag nakman na, nakong. Saan lang nga ita? Anya ngay, awanen ti mayat ama kidispleken ka. Ay nawaw, adanto ah. Kasano ko ma? Ket agdinamag metten diti lugar tayo taramid mo. Dayjay manen abakit Anita tinangi marites kanyak. Saan laeng met ani Nana Anita ti biniktimam gat? Aduda. Ket anya ko ma. Saan ka mabutang? Anya ko matipagbut nga ngay. Amok nga gintuturid ka laeng. Ngam iti kinapudno na. Mabuteng ka ama ipabarangay. Nakadamagang mat itikasta. Madlaw man. Ay na bakit? Saan anasaya at nga dagunggun dawaya matao? Nang runakit adda ka iti kastalin niya ti negosyo. Ay, agsardeng kan. Itabay laeng, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang makatumpong ka iti naturtured ngam iti sika. Taamangan no iti barangay hulto ti pagturungam. Amangan no saan mo pa yan ama irinyo ti business permit mo. Alaunan, si kamanan ti husto. Siyak manan ti kamalay. Bakit? Kanayon mo a panunutay. Analaglagan ken naragragsak ti biyag no awan ti luklukwam a padam a tao. Nawatam? Ay, nawaw! Di mo gundawayan dagiti tattao ang nagtalakkan ka. Kasmay sa negosyante, obligasyon mo met ti agbayad kadagiti customer mo. Tungpalam titulagan yo. Bayadam ida iti husto. Tapno saan ang madadaal ti panagtalakdaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.